Ya ya ile manatu ya ola ule se utafilia le na loa. Alo se uye mata toanga ya wale pa i o le so. Ya wa ole uma maunu le fongatia. O malo foi tua au matuangadu. Ya wale pa i o Samoa wo fa peo na sumai. O pula vai fai sla fai. O lele wa taili le matang tonga. Tari foi de si wa mauri. Ya wa lele wa la le vasana ya sui. Awalo to pa ia malo to malu fa pen fa tasimai ya sumai la sunga le taita yo tatu sauninga o sunga ya le fa fengai ngon metotisi sa ta pola Reverend Livingstone pa ese ya le ngata ilea ya ola wo fionga le minsta tupe fionga buri pola on the rosa e taina ne foi na wo fionga le sawari fa tamao le tatu atina'e yo le minsta fo tagata tafafao Maimoa Mai on the portrait sulu cetric pose sister. Ele ngata ilea ia le mamalo le auaunaga a fio maia tala mai out tatou sui Mālō mai fafo le ngata ilea le tatou board komiti faatonu le tatou ofisa o le tagata tafafao Maimoa Mai ia e maise sui taitasi o tatou fai atina'e Samoa poto pa taitasi talo falava a fio maia o Samoa fa vai le tua mai tatou foi on tatou si le fa apolo mo le faasangi i le tapa au sidi ia walo na le mena lofa o fa peo na taitaina mai lo to sui fu la le nei taeao ma tau fo ia na tatu moria me matau sa au wale nei fa mo taua. On behalf of the Honourable Minister of Tourism, on the point to Sulu Cetric Pose Saresa Schuster, pleasant warm greetings and talo falava. To the Reverend Livingstone Paese, Minister of the Cabinet, Diplomatic Corps, Excellencies, Heads of Government Ministries and SOEs, the tourism sector, ladies and gentlemen. First and foremost, I'd like to give thanks to the Almighty to start off our program. Ila tele mar faloalo, la usunga taitai o tatu sauninga, sia matalia o tatu fambuemboe, ise talo. Reverend. Te le to ulu matala wina le taeao mo na mamalu. Ia wo mo na pailanga pe ona yeli fongo le aso. Eu te le whaiele ngā ruenga tusa ma le wala wina. First of all, I apologize on our brothers and sisters in English. I will use our mother tongue language. O le aso le nei uwhaia i ova, tātou te oli ma fia i ai. Wa lewa mantalupe le alofa o le atua, i na ua tō manu a o tātou la sia si ui o fe'au ma ngā luenga o le nei tausanga. Whafteitele leo whionga le minsta, whapefo ia le pūlenga i le malawina o lo mātou whātawa. Au te le fia tui titia le nei wala au tāua, ia ono toi fe'au o le nei tausanga. Nā sina upu mai le tala le lei, le awhionga le atua whai matai ala o le tātou mafutanga i le nei taeao. Le no ue, ia o tau whawhetei atu i lo tātou watua. Ia langona mai le leo lona vi inga, o le na tu ina mai le ola i tu tonu ia te outou. Na te le tu una i tātou ia mapeva o tātou vae. A wana e su ina i mātou le atu vae. Pese masani a tāwita o le fatu pese e pe. Mo lewa ona tau fitu na ilo mafau i le mātou no fuanga. Pe a mātou o mai runga nei ma le whionga le tamai tai minsta. A fu i lewa sa tau si sila mai sa fitu na i po e pito i tutonu. E tā ua lawa i lo loto le so tanga o le pese le nei ma so vai. Ia ilo le tele tudunga i te tau wao na tu tutonu tamai tai minsta. O na whanau mai lo langona i le whasoa pa ia le atua i le so. Whasoa whatina. E tō whātatala whaamatua moe pō.
le aso salupe wa leva ona tuli matai sila le pulenga ma le soifua tau atina'e le tinga ma le omia i mafitianga o le nei vai tau ma le tau apa o lau tō whasoa a iei lau tari tonunga fai mai le pese a tawita o lena tuuina mai le ola i to tonu i a te outou na te le tuuna oe a toa mau le tangata tau iwi ma le tangata whinau e atina'e ia whano i tātou i le leanga. Nei umina waso mātou leo ai mo moli lau whawhitei tele. Pea ono whai atu. E se a tupu le nei mea. A o le tau sa iri ma le tau apa o lau whasoa Samoa i o nā atina'e. Leo tala ia senga le tō whawha atina. A loa tunu ma lou Mālō. Si tau avangali mai lo tātou vai ma lau whasoa uti. Whawhitei tele lau whionga le minsta. Whai mai tāwita o nei ante tātou. Nā o le poto ma le tō mai o le tō whātitala ma le utanga whasoa. Mai le atua ia mea uma. O la le li na te le tu una loa tunu mai tātou uma. Ia whaina i whaingatā o le nei mai tau. O la mātou te tālo wha le tala le. Ia la oa pele liu o le whautautanga ma le tō wha le Mālō. I lana whasoa lufi li ma le lei. I lona soifua atina'e i lean taimi ma lean taimi. Maua pele moe ngā luanga i lau whionga le minsta. Maua solua lo te tele. Te lua tau siva tau whaia o whia ngai Samoa ma ona whaingatā. Ai maise le soifua tau atina'e o le tātou sekta i le nei taeao. Ia amu ia tātou. O leo le aho atu le whasoa le Mālō. Na Mālō na te le tuuna oe i ti ngā. Na te le tuuna oe i mawhitianga. A o le li e tafa i ate o ala i le whasoa le Mālō. E o tātou utalo. Ua e oe susu e leu fimata o le pōngisa. Ina ua tongo malama o lo whamaoni ma lo lofa i le nei taeao. Le taeao mātango fie, ma le taeao langi le leina e o mai mo le atunu ma le nei mata ngaluenga. E a tai o le Mālō, ta mai tai minsta, e meisi o le nei mata ngaluenga, i leo o taiulu o wale wha moe o le nei aso. Mātou te telitonu, se anoa lo lofa i le mawhai o na tini mataunu. Iu iai le lave, ma le whita wala sa fesoasoani ai le malanga Samoa le nei tūsanga. Au ta oto i langa tonu, lo lofa ma lo wha mao ni le nei mata ngaluenga. E talitonu foi e whapena le atunu malana whainga Mālō. Ua whaalia lo mamalu, ma whaalia lo wami o tonu. Ua e tole pule, ma au mai le file mu i sio mātou atunu. Ua malia lo lofa, whaafetei tele le atua. Ua mātou iai ma le nei vaenga o le atunu, ma e ua fia e atina'e le nei tu tino le atunu, mo le manuia le lumanai. Le ali ie whaafetai lo lato fita i ngā luenga mwhea. Whaafetai lo lato soifua tau atina'e. Wale auaunaga e tautua le atunu, ma e ua tafafao Maimoa Mai sio mātou atunu. Whaafetai tele le atua. Au mea lofa na e saa i lo lato tō whama le uta. Le ua Maimoa ma mata le atunu i lo ua lofa ma lo whamaoni. E te le tu una lava o mātou whamoemoenga. Mātou te tālo, whamangalo i mātou. E iai lape o mātou whiau ma auaunaga. E iai whale tonu lo mātou ola tau atina'e. Le li ie, ia ui mangalo lau whanau i o awa ngalelei. Lofa i le nei aso malona whamoemoe le li, ia mautama ia, le atunu, le Mālō, mau tagata. I o ao lawe ai mo i mātou. Mātou sauni e ulu whale atu. I le vai tau o le nei tūsanga. Se wha manatu lau liu tino tangata i le larolangi. Mo mātou pepese ma aleluia whaatasi i lau whaolatanga. Ua umaona e tapena e ala i le mesia aloā'ia le li. Wha manuia
min style nei mtanga luenga maua le malosi maua le tofa wala nga luenga fa au wa e filifilia ma malauina lo fangia le mai tai palemia le kapeneta e maiso sui ma malu le palemene ia lo file mu mo lo tunu mo na tai ma to talo le nei aso le ulu fale ma le ulu fafo Samoa leo-leoina lo tunu yo awa le ma to te mana tua ma le lofa le lalolangi mafatia ona fa mai fesoaina ai le malos le ali mato te talo se ia lave ina i mato lo fatu ye o popo ngatia we fa no le ali fa mole ia fa malosi ma fa fana le mtanga luenga ma ona tiu te fai le pulenga ai maise o le lato soifua te watina mato te talo ye anga le lei mai e fa manuia anga le lei le soifua te watina o le tunu fai la tau ma to manga au na ina le tunu i lona manuia mo taeao pe ata apele nei mafutanga tuli muli awina lo mato wola yo au le lei ke riso faola ua mato wole ma vala au tuai ia ele manatu o lewa longi tino matangi le lei foi leo before fola le nita lo kisunga le tatu fa fengainga o le wo to le fatu o le fa moe ia wala tatu fa o le tatu fa mo ni taeao ia ile avatele ma le fa alo ia e talo to le fionga le mistao le atina'e ia por fata mafu o le tatu atina'e tau Turisi ona po to sulu se te pose ia mo la usandonga autu o fionga o le nei taeao o le taeao mau le alofa o le tua vai atu le su o lausunga le taitai o le sauninga Reverend Livingstone Paese o le foi ua fio min star kapeneta su mai sui o Mālō mai fafo whaululunga o mtanga luenga mwhaalapo tuputonga al Mālō ma Pisinisi Tumā'Oti na malu tele o lau whai atina'e o le tātou wala manuia tau Turisi ai meise le mamalu mawalunga o Samoa potu o e Taufi o pa ia mawalunga ma sau saunta ia nunu ua tuia e le to e popo wina whaafale le ngasi a wa e tū maulabu ta lolo ia ai ua whaapito au ngafa se whamtalanga a wa le aso mal whaamoe moe o le Mālō ta wala atu ilana pule whaasosoa e tusa lea ma le 5 miliona tāla mo Pisinisi e fito i tonu i atina'e o tagata tafafao mai fafo e awhia ai whaletali Mālō o fisa malanga ma kampani o lo whaalau i loa ina mataanga ma vavau o Samoa. O le nei whasoa o se tasi o manu lauti ma whaata ua le vaenga whaupwhai o le whaatuatua i le tua Samoa e ala ilana manifesto. Ai meise o le whaata ua ina o le atina'e o tagata tafafao mai fafo ma le tamā'ainga o Samoa. O le nei fesoasoani o se tasi o vaenga na pasia mai le tala le tupe o le luafe luasfultasi luafe lusfulua ma o lo ua amata o na whaasafu atu mo le atunu. E mulia i mai fesoasoani whaapitoa mo whai Pisinisi whaalapo tuputonga Tumā'Oti nu uma fioanga whaapele ma malu lau tele o le tātou atunu. E leo toi pōma le e il pangatia wai ai nei le tātou atina'e o na o awhianga mai le whaamai o le COVID-19. Sa whaapea fōi o na tāpuni ai whe malanga inga mai le amatanga o le luafe luasfulu e o mai lava i le nei tausanga. Mo o tātou mai tauina le a awhia tele o le tamā'ainga o le atunu e ala i tupe maua. Maua mole mauina ai ua tūlanga ma ale le tamā'ainga ona o nei a awhianga. O le nei fesoasoani e iai whaamoe moe o le Mālō o le a tele sona sau i le toe whaalileia ma le fesoasoani inisi o vaenga o loo mo'omia. E fesoasoani e pei o ngā luenga whaalileia ai maise o le tutongi ina o tagata whai ngā luenga o pili whaali tausanga tutongi o ofisa ai maise o le fesoasoani i le tutongi ina o nisi o no ngā tupe ua le mawhai o na tutongi ina ona o a awhianga o le atina'e.
O le nau tainga, o le neso soani alo tātou Mālō. Ina ia mawhai o na toi tala ane whemalanga inga. Ai o lo tā pena, o lava tā pena pea a tātou pisinisi. E tali atu ai na tātou i Mālō asi mai fafo. O le whanau tainga mawalunga o le tātou Mālō, mo le atina'e o tagata tafafao mai fafo. Ina ia ausia le lua se lau 5 afe tagata tafafao mai te tono o Samoa i tausaga taitasi. E au fia ai le vaenga o tagata anuu o lo tātou o lo wau mau i atu nuu mau ma lātou pāanga mauō. O i lātou e auto vaa mai mo tālonga, whonotanga, ma o onga whaaleanga nuu. Ai maise e fia whai malanga Mālō i matawhanga, ma sia lau whanua lanu lau awa. Ai maise lo tātou si o manga. O nei fofuanga e whaatino ina i au wala ngafa tauli maina. E puipuia ma whaali leia ai lo tātou si o manga o Samoa. O se whaataua ale Mālō, ia mawhai o na nofo i te tono o Samoa, le silia ma le 20% o tupe maua, mai tagata tafafao mai fafo i Pisinisi ma tagata Samoa. O le ausia o le nei whanaunau tainga, o le amawhai o na maua ai se vai ngā tupe tele, silia ma le 20 miliona, e fesoasoani i le tamā'Ainga o Samoa. E ate au le nganga fia tele whaailoalo i atu ai le nei fesoasoani e 5 miliona tāla mo Pisinisi, e te talo atu foi. Ina ia whao ngāti tau le nei fesoasoani. Ina ia ulutonu lo na whao ngā ina i toi whaali le ai a o tau Pisinisi. Ai meise o auaunaga. A wāse manui au ainga, o fioanga, ai meise lava le tamā'Ainga o Samoa. Ia whaamaluifo auanga le lo tātou tapaau le langi. I lunga o le paia ma le mamalu e sasau nei. A seu i whanua le vātele, ma tala tuu tafaonga, ia to ai manu la tātou fōlaunga. Ma ia tātou maua whātasi se ke wisimasi fia. Ai maise o se tausanga fōu manuia. So i fua mai manuia.